ورحمة الله تعالى وبركاته. Gran mersi Allah subhanahu wa ta'ala, seki finn donn nou ankor enn fwa sa lokazion ki, alhamdulillah, azordi, aster, dan Masjid Sharif, nou pe aprann din. Nou fer dwa dan barga Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, seki nou'nn aprann e seki nou pou aprann, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik ki nou pou fer amal lor sa bann parol la. Dan Quran Majid, Furqan Hamid, soura nimero 41, para nimero 24, ayat nimero 30. Mo lir dan khutba sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, san dout, bann ki finn dir nou Rab se Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla zot finn res ferm lor sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Tatanazzalu alayhimul malaika." Alor, dan ler sakrat, bann farishta desann lor bann la. E zot dir, "Pa per, pa gagn sagrin. E pran sa bon nouvel pou paradi ki zot finn et promi. Bima kuntum tu'adun." E alhamdulillah, nou kone ki nou Rasoul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam e Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord. Si nou pas lavi dapre shariat, dapre sunnat, kan nou pou kit dunia, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou enn fasilite. Ki fasilite? Vedir paradi, jannat. Ladan ena boukou fasilite. Enn rekonpans. Zot tou kone ki enn zour pou vini, bann dimoun zot pou pran nou lekor e zot pou poz lor benwar, lor enn takhta. Kifer? Pou donn ghusl. Apel ghusl mayyat. Enn dimoun pou dir koumsa, "Amenn sezo." Enn dimoun pou dir koumsa, "Amenn delo." Enn dimoun pou dir koumsa, "Alim agarbatti." Enn dimoun dir koumsa, "Met rido." Enn fami, pros lafami oubien enn kamarad inn al dan kabristan pou fer intizam pou dafn ar. Sa ler la, li pou vini. Sa se laverite sa. 100%. Enn zour sa vini pou nou. Me boukou kestion konsernan ghusl mayyat. Semenn pase, trwa kestion zot inn demande. E avan, ankor enn semenn avan, sis kestion bann dimoun finn demann avek mwa konsernan ghusl mayyat, kafan janaza. Alor, premie, mo pe donn sa kestion la so repons, apre mo pou explik enn de masla ankor. Semenn pase, enn bhai inn demande ki kouma nou donn mayyat zepol, enn mayyat zepol, enn mayyat kanda, dapre sunnat. Parfwa nou gete ki kan mayyat leve, leve, leve. Fini pare, leve. Me nou bizin kone, bhai la inn demande sa masla la ki kouma nou donn enn mayat zepol, dapre sunnat. Alor, sa kestion la, so repons, ou kone, donn zepol enn mayat, sa se enn ibadat. Sa se enn ibadat. Kan nou tann, kan nou gagn nouvel ki dan nou landrwa enn dimoun inn intikal, nou bizin al laba. Ki fer? Sa se enn ibadat, kan nou donn zepol. Kan nou donn enn mayat zepol, sa se enn ibadat. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so fason, enn khush nasib sahabi Rasoul, Hazrat Saad bin Muaz radiyallahu ta'ala anhu. Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam inn lev so janaza. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn donn zepol Hazrat Saad bin Muaz radiyallahu ta'ala anhu so janaza. E bhai la inn demande, dapre shariat, dapre sunnat, kouma nou donn enn mayat zepol? Alor, so repons ki nou bizin donn zepol toule kat kote. Toule kat kote. Sa se sunnat. Nou bizin donn sa mayat la so zepol, kanda, toule kat kote. E antie sunnat. Antie sunnat, premie, nou bizin donn zepol depi mayat la so latet so kote drwat. Apre, nou bizin mars 10 pa. Konbien pa? 10 pa. Premie donn depi mayat so latet so kote drwat. E nou bizin mars 10 pa. E deziem, nou bizin donn mayat la so lipie. So lipie kote drwat. E premie, latet, al par deryer. Donn kote drwat so lipie. Kan done, apre, bizin mars 10 pa. Total konbien? 20. Total gagn 20. Apre al mayat la so latet so kote gos. Donn zepol e bizin mars 10 pa. Apre al par deryer, bizin al par deryer, donn zepol so lipie so kote gos. Total, konbien? 40 pa. Konbien? 40. Sa se antie sunnat. Premie kiksoz ki sa, enn mayat, donn enn mayat zepol, sa se enn sunnat. Toule kat kote, enn lot sunnat. Antie sunnat ki nou bizin kapav donn premie mayat la so latet so, depi latet so kote drwat, bizin mars 10 pa, apre al kot lipie, kote drwat, bizin mars 10 pa, apre al mayat la so latet, depi latet so kote gos, bizin mars 10 pa, apre al mayat la so lipie, depi lipie kote gos, 10 pa. Total, 40 pa nou bizin marse. Alor nou Rasoul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir, si enn dimoun donn zepol, mars 40 pa ansam sa mayat la, Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn so 40 gounahe kabira. 40 gounahe kabira. Gounahe kabira, ou kone, gran gouna, ki avek enn sel gouna, dimoun la pou detrir. 40 Gunahe kabira, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardone. Apre enn lot hadis, nou Rasoul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir, si enn dimoun donn zepol enn mayat, apre mars 40 pa, Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn li. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer so maghfirat akoz sa amal la. Savedir, enn mayat, kan nou donn kanda, Allahu Akbar. Sa se enn ibadat. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so sunnat, kan nou mars 40 pa, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou 40 gran, gran guna, gunahe kabira. E Allah subhanahu wa ta'ala, akoz sa aksion la, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn sa dimoun la. Allahu Akbar. Sa se masla la so repons. Apre, deziem kestion enn bhai inn demande, kafann, kafann so pri ki bizin ete, kafan ki kimat kitni honi chahiye? Alor, sa se osi farz kifaya, nou bizin donn, kan enn dimoun intikal, nou bizin donn kafann. Me kafann, ki pri bizin ete? Alor, Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn donn nou lord pou bann misie. Pou bann misie, nou bizin donn kafann koumsa ki sa dimoun la, li ti pe met linz koumsa dan zour Eid ul-Fitr, zour Eid ul-Azha e zour vandredi, Jumma. Vedir trwa zour. Dan zour Eid ul-Fitr, enn zour, deziem zour, Eid ul-Azha, e trwaziem zour, zour vandredi. Si enn dimoun met enn linz koumsa mem, nou bizin donn li, nou bizin donn li kafann sa pri la, sa valer la. Ki enn dimoun li met linz, enn zoli, zoli linz, enn, seki ena boukou valer, boukou pri, bizin donn li koumsa. Enn madam, kan enn madam inn intikal, ki kalite, ki pri, ki valer, nou bizin donn li kafann? Masla la, bann oulama ikram inn dir ki sa madam la, kan li ti al kot so mama so lakaz, kan li met enn linz, ki pri, ki valer, ki kalite linz, bizin donn li kafann koumsa mem. Konpran, nou konpran? E Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, enn lot hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, donn zot, zot bann marhoumin, enn bon kafann, enn zoli kafann. Kifer? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan ou donn enn mayat zoli kafann, bon kafann, alor, apre bann marhoumin, zot zwenn ant zot. E seki ena bon linz, enn bon kafann, zoli kafann, sa mayat la, li kontan devan sa bann marhoumin la. Kisannla kone? Zot tou kone. Zot tou anvi, zot tou kontan. Ki kan mo papa inn intikal, mo mama inn intikal, li kontan. Li res kontan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, bann marhoumin, zot zwenn ant zot. Me kan donn zot enn bon kafann, enn zoli kafann, alor kan zot zwenn ant zot, zot kontan. Alhamdulillah, nou linz bien zoli. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, trwaziem parol nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki kan zot donn zot bann marhoumin kafann, so kouler bizin aste ki kouler? Blan. Blan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lord, sa se sunnat sa. Alor, sa masla la, so repons. E trwaziem kestion, ki kan enn dimoun donn ghusl enn mayat, ki niyet li bizin fer? Alor, dan hadis, pena okenn enn spesial niyet. Zis sa masla la, so repons ki li bizin fer niyet dan leker ki mo pe donn Mo pou fer donn Rosal sa mayet la. Ou bizin dan Arabi, bizin demann koumsa, nawaytu an ughsila, oubien ughassila, nawaytu an ughsila, oubien nawaytu an ughassila hazal mayyit. Konpran, nou konpran? Pena okenn farz, wajib, obligatwar, nou zis demann dan leker ki mo pe donn ghusl sa mayet la. Si enn dimoun li anvi ki mo pe demann dan Arab enn dwa, nawaytu an ughsila oubien nawaytu an ughassila hazal mayyit. Dan Urdu, میں جا رہا ہوں اس میت کو غسل دینے کے لیے۔ Fer niyet koumsa mem. Konpran, nou konpran? Savedir tou le trwa kestion so repons. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik ki nou pou fer amal lor sa bann masla la. Ou kone ki, kouma mo'nn explike ki enn zour pou vini, nou osi nou pou kit dunya. Bann dimoun, zot pou pran nou leko, e zot pou poz lor benwar, lor takhti la. Zot pou dir koumsa, amenn sizo, amenn delo, alim agarbati, get, al dan kabristan, pran sa papie la, tel, tel, tel kiksoz. Kouma mo'nn explike semenn pase, ki kan nou donn ghusl enn mayet, enn fwa bizin met delo lor antie lekor, sa se obligatwar. Sa se li farz. Enn fwa. Mo'nn explik sa fason la. Parski kan enn dimoun dormi isi, apre mo kapav fer ki koumsa, koumsa mo fer. Mo zis explik enn oblize seki dan ghusl mayet mo'nn explike, ki premie, poz, met sa mayet la so leko, apre tir so linz e met dan lame enn lega oubien enn latwal. Bizin donn trwa, kat dimoun koudme, enn dimoun amenn delo, enn dimoun met delo, enn dimoun ramas tou bann linz, tousala. Dan sa sitiasion la, ena enn masla ki si seki donn ghusl, donn koudme, samem dimoun zot res laba. Samem dimoun zot, ankor dimoun non, bizin fer parda. E seki donn ghusl, sa se masla la ki pa get so parti prive, pa get so leko. Si ena enn zarourat, bizin gete, me pena zarourat, pena bizin, pa bizin ki get so parti prive, so leko. Sa se masla la ki bizin met enn rido, parda, apre donn ghusl. Lor antie leko, enn fwa, met delo lor antie leko, sa se obligatwar, trwa fwa li sunnat. Trwa fwa mete. Premie, mo'nn explike, met enn lega oubien latwal, e nou bizin fer li, fer istinja, vedir fer netway sa plas la avek savon. Apre, nou bizin fer li, fer wazou, parey kouma namaz, me pa dan sa wazou la, pa bizin so lav lame, pa met delo dan labous, pa met delo dan so nene. Direk, nou bizin fer, nou bizin lav so figir. Apre, lav lame. Deziem farz, mo'nn explike, dan wazou ena konbien farz? Kat farz, subhanallah. Dan wazou ena konbien farz? Kat farz. Premie farz, lav figir, deziem farz, lav lame, trwaziem farz, fer masa lor latet, e katriem farz, lav lipie. Fer wazou, fer wazou, fer li koumsa mem. E apre, mo'nn explike ki bizin donn karwat kote gos, premie. Apre, met delo kote drwat. Sa se delo enn fey mason, hein, pei mason so fey. Sa se delo la. Semenn pase, enn bhai inn demande ki sa, ki ete sa, sa, ki کون سی پتی پانی میں ڈال کر، ki fey met dan delo, apre nou bizin donn ghusl. Sa fey, fey Pier mars lor so fey. Sa se sunnat sa, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lord. Ki si kapav, amenn sa fey la, met delo, bouyi sa delo la, apre kan delo la li vinn tied, ki li pa boukou so, boukou fre. Sa se delo la bizin servi. Alor sa delo la, li mete kote drwat, apre kote gos, apre met delo lor antie lekor. Kouma bhai Youssouf, semenn pase, demande ki kapav servi savon, kapav servi savon. Me mo'nn explike ki enn fwa met delo lor antie lekor enn manier, sa se obligatwar. E trwa fwa, li sunnat. Kan fini fer ghusl, apre so lekor, bizin, usko serviette ke saath sukhana chahiye achhi tarike se. Serviette ke saath sukhana. Ab isme, ankor ena boukou masla. Enn masla, kouma dir ki enn bhai, enn dimoun inn intiqal, enn lawaris. Inn gagn enn mayat, dimoun pa kone kisannla sa. Pena okenn sign. Pena okenn waza kata. Waza kata vedir laparans. Waza kata. Me pena labarb, pena bone, pena enn sign ki li paret ki enn mizilman. Ale imazine ou mem. Masla ki sa? Ki si pena okenn paret, si gagn paret, kouma dir ki ena labarb, ena bone, enn madam li paret kouma enn mizilman, so madam, enn lawaris mayat inn gagne. Bizin fer tou intizam. Dapre sunnat, dapre shariat, bizin donn ghusl, donn kafann, fer namaz janaza, apre dafna so dan enn kabristan mizilman, so kabristan. Me si pena okenn sign, li pa kone dimoun ki kisannla sa, enn mizilman oubien enn ghair qawm. Ki masla la? Dimoun fer, ki si li kone ki mizilman, bizin fer koumsa, si li pa kone ki pa mizilman, donn enn linz, apre dabao dan enn trou. Met later lor lekor la. Si enn, dan dunia, si enn dimoun, li pa paret okenn sign ki li mizilman, li res parey kouma ki enn zeneral. Parfwa nou gete dan bazar, oubien enn lot plas, ena boukou dimoun. Me kan enn dimoun get enn bhai, li pe vini sa, li met enn bone, "Assalamu alaikum." Me devan sa dimoun la, boukou mizilman fini pase. Me si enn mizilman so pena sign ki li met parey kouma enn linz, so waza kata parey kouma enn ghair qawm. Dimoun ena dout, li pa kone sa mizilman la, oubien li enn lot qawm. Li pa fer sa la. Kan mo ti tipti, mo'nn al enn plas, mo'nn ramas mo bone dan pos. Apre mo marse enn basti, enn landrwa. Me dimoun inn get mwa ki enn etranze koumsa. Mo pase, li zis gete. Apre mo panse, mo bone kote, mo'nn tir mo bone, mo'nn met lor latet. Apre kan mo'nn pas enn lot landrwa, seki enn mizilman inn get mwa, li dir, "Salam alaikum, Hafiz ji." Mo krwar 10 dimoun inn fer salam avek mwa. Ki fer? Zis enn bone. Sa bone la, sa enn sign ki sa dimoun la, seki li pe ale, li pa demande ki, kouma li, ou apele, kot ou reste, to papa ki relizion, ni. Zis dimoun gete ki sa dimoun la, li paret parey kouma enn mizilman. Dimoun fer, "Assalamu alaikum." Gete sa masla la, ki si enn mayat inn gagne, sa mayat la so waza kata, pena okenn nisani, pena okenn ou ki mizilman, ki sa? Si gagn enn nisani ki ena labarb, ena enn bone, oubien enn linz kouma enn mizilman so linz, oubien gagn enn madam, si enn madam inn gagne, li met enn pantalon, enn t-shirt, enn semiz, so seve parey kouma enn misie, Si li inn inter al enn lot plas, gagn sot janaza, imazine ou mem. Dan dunya so halat. Nou iman, nou akida, kan nou leve. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan enn dimoun inn intiqal dan dunya, dan sa halat la, li parey kouma li pou leve dan zour Kiyamat mem. Kan nou leve, nou wazakata, enn mizilman so wazakata, nou iman, nou akida ki insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou pitie lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer raham lor nou, insha Allah. Kifer? Parski nou paret enn mizilman. Kan nou res dan dunya parey kouma enn mizilman. Ankor enn de masla, enn masla si enn madam inn intiqal. Si enn madam inn intiqal dan so vant, ena enn ti baba. Si li kone ki ti baba la, li vivan. Sa ti baba la, li fer harkat. Alor, masla la, ki masla la? Ki bizin koup madam la so vant. Kote gos. Apre, tir sa garson la. Madam la inn intiqal. Semenn pase, mo'nn explike, enn bhai inn demann enn masla, sa masla la, ki masla la, ki enn mayet ena enn fos ledan, oubien lame, oubien lipie, mo'nn fini explike. Ki si li kapav tir fasilman, bizin tir. Me si enn gagn difikilte, enn tigit difikilte gagn enn mayet, pa fer koumsa. Kouma enn de kalite ledan, enn dimoun fixe. Enn ledan ki li, toulezour kan li manze biryani, apre kan laviann gagn isi laba, apre li tir tou ledan, apre netway, met koumsa mem. Dan sa kalite ledan la kapav tir. Me enn fixe ki kan ou tir, mayet la gagn problem, gagn difikilte, pa tir. Masla la. Enn lame, fixe lame. Fos lame sa. Me fini fixe. Kan ou tir sa lame la, mayet gagn problem, pa tir. Se fasilman tir, kapav tir. Kouma? Parey kouma lipie osi. Me, dan sa sitiasion la ki madam la inn intiqal, fini intiqal. Alor, kan so vant koupe, gagn problem, difikilte. Me sa ti baba la so lavi. Pou sa ti baba la so lavi, bizin tir so vant e tir sa zanfan la. E deziem masla, parey kouma si, enn lot masla, ki kan enn dimoun donn rousal enn mayet, si enn dimoun li pa prop, li napak. Dan sa sitiasion la, parfwa enn dimoun donn rousal enn mayet, si li pa prop, li pa napak. Alor, rousal la, li konte, me Lislam, li pa kontan. Li makrouh. Islam pa kontan ki enn dimoun ki pena rousal, li donn rousal enn mayet. Kapav konte, mayet la so rousal fini konte dan bargah Allah subhanahu wa ta'ala. Me sa dimoun la inn fer travay, seki Islam li pa kontan. Si pena wazou, san wazou, si enn dimoun donn rousal enn mayet, kapav gagn drwa, pena okenn problem dan sa sitiasion la. Dan sa sitiasion la, pena okenn problem. Me, pli meyer fason ki seki donn rousal enn mayet, li osi, li bizin prop, vedir pak. اس کا پاک ہونا یہ ضروری ہے کہ پاک ہو تب غسل دیں۔ Bhai Hassan ji inn demande enn masla ki kan enn dimoun donn enn mayet rousal, e apre li bizin fer rousal, sa se oblize. Mo'nn explike ki sa pa oblize, me li bizin fer rousal, sa dimoun la al bizin fer rousal, sa se moustahab. Sa enn moustahab amal, pa oblize, pa neseser. Me kan li fini donn rousal, apre al bizin fer rousal limem. मतलब वही आदमी फिर जाकर गुस्ल कर ले, ये मुस्तहब है ली, मुस्तहब। कि obligé नहीं है, obligatoire नहीं है, बाद में वो गुस्ल कर ले, ये अच्छी बात है, मुस्तहब अमल है, उसको उसका सवाब मिलेगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। इसके अलावा इंशाअल्लाह lot semenn, konsern kafan, inshallah, mo pou explike, si ena enn kestion, demande. Kapav servi oubien pa servi, hein? Kafan. Les li, les li. Wi. Eski enn dimoun gagn drwa aste so kafann, so plans, so nat an avans avan lintikal? Garde. Pou limem. Wi, pou limem. Ankor? Wi. Atann enn minit. Ji. Dan ki halat? Donn gousal oubien kan fini met kafann apre? Kan fini met kafann apre. Enn lot fami pou gete. Ankor? Ok. Ankor? اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا كريمنا مولانا محمد وبارك وسلم، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. صلى الله عليه وسلم.